Tus nej tab tom pom ntawm no yog Suav Thoj tus na, nws coj los tso nrau nrog Yeeb Thoj tus tau nrau nyob kos tus yeej lawm na. Tus no yog Yeeb Thoj tus na. Tam sim no saib seb ob tug no yuav nrau li cas na. Khub no yeej tsis tau nrau dua li na, thawj thawj zaug zaum no xwb na. Saib seb ib teg saum no saib yuav nrau npaum li cas thiab zoo npaum li cas thiab lom zem npaum li cas na. Saib na. Twb tsis xav. Saib na, tam sim no ob tug no tab tom mus tas seb zoo li cas na. Ib pluag tseem nrau ib pluag li thiab. Ib teg tib nrau, teg tib nrau. Saib seb ob tug tab tom ua hauj lwm, tam sim no ua dag xwb, ces ib pliag saum no saib puas nrau tiag tiag. Yog tib dig tus mov nrau. Ib teg nrau. Nrau kiag, nrau kiag, Xoob Ntshai. Nrau lawm, nrau lawm. Nrau lawm ces nrau lawm. Cas yuav nrau dag luaj li, nrau kom tiag me siv zog me. Twb tsis nrau tiag. Nrau li no. Saib na, zis no nrau tiag tiag na, zis nrau si li yav tas los no na. No tseem tshaj plaws na, nrau tiag tiag na. Koj nrau tuag kuv mob, kuv nrau tuag koj mob los sis no sib nrau lawm na, nrau tiag tiag na. Zoo thiab muaj ceem kawg nkaus li na. Tseem no saib, zoo saib tshaj plaws na. Xyoo siab xyoo no tsis muaj dab tsi lom zem ces coj twm tuaj sib nrau li no saib lom zem xwb na. Tsiab peb caug no kuj tsis muaj dab tsi lom zem lawm. Vim rau qhov tias muaj kab mob lawm ces tsis muaj pom qab dab tsi kom lom zem lawm na. Yog coj twm sib nrau li no sawv daws saib lawm xwb na. Saib na, lom zem tiag tiag na, sawv daws saib na, lom zem tshaj plaws na. Tam sim no nrau heev na. Koj laub kuv, kuv laub koj na, saib saib tus twg yog tus swb na. Qhov hwb ni los liam, kuv niag qhov ni nyiag qhov yeeb ntsis. Ua yog tshaj plaws li, los li tiag tiag. Tshaj plaws li. Tus thiaj nta lawv zog. Thaum no yuav tso nrog li no thiab haum heev. Yog nws chaw los nws tsis kam khiav thiab. Yog txhob yog nim no nws lab nrau khiav. Nim no nws ces no yog tab ncuav paj nws tshaj, tab ncuav paj nws txhob plaub li. Ces tus tsis paj thiab. Nim no tswm yog thaiv cov nrab ni kam nrau. Nyom lawm. Caj dab qhov. Kuv tsis tau ntse, kuv ntse kuv niag koj mas tau heev tod. Thiab yog niag me ces niag thaub ces niag pem tau tuaj niag mab tib na ces lab niag pem caj dab loj niag nqi kub cov puv nkaus ni ces tsis lab. No dhia tsis zam yus loj no. Saib seb thaum twg tus twg yuav tus swb na. Nrau heev npaum no lawm na. Thiab los ntev tshaj plaws lawm na. Dhia los mem txoj kev koj. Tus niag thiab ua yam lawv yog pem nrau thiab ne, ob no qhov thiaj li muaj hnub yog ib yam nrau thiab txhav ne. Ces no mus. Pam koj, muab pam koj, nyob tod. Mob taw pem koj tus, deb ncauj deb liam koj txav deb ces pom koj txav deb los. Tus rau nej nyuam maiv hab nrog nyuam cub nyob ke, pum nej nyuam maiv pub. Muab mas kawg dua. Ib tag kis los no ob tug no zoo saib tshaj lawm. Heev tiag tiag li lawm, tam sim no sawv plaub tus twg sab tshaj plaws lawm, ob tug ib yam nkaus lawm, nyias sab nyias lawm. Koj laub kuv, kuv laub koj xwb na. Sab tshaj plaws. Saib na, saib seb thaum kawg seb tus twg yuav tus swb. Cov phooj ywg nrau ntshav tu si mas txij ntsha. Txij ntsha, txij ntsha lawm. Nrau haib tshaj plaws li, ob khub na. Tam sim no heev tshaj plaws li thiab. Tshaj plaws. Ntev tshaj plaws, laib 10 khub nkaus. Rov los pem koj lawm. xav li qhov xav ib co cev li lub hauv. Ua txog caug qhov mas cov niag paub lim hiam koj mas nteej ntau. Nws tsis sab. Niag ua qo niag loj loj tsis laib, ua niag loj qo Laj nkaus qhov, laj nkaus qhov. Tsis ua cas kiag, kub ntev xwb tsis ua cas kiag, tsis ntshai kiag. Kub txwm siv. Ntug, ntau tas no mas ntug. Ua tiag tiag, liam tshaj. Ua caj dab os. Suav tus thiab yeeb tus ntawm no nrau ntev tshaj plaws thiab, khub no yog khub nrau los ntev tshaj plaws na. Saib saib nws nrau ntev npaum li cas ntxiv na. Tam sim no kuj nrau zoo kawg nkaus li lawm thiab. Tsis paub tias leej twg yuav tus xwb. Ob niag thaum nrau tau ib txog pas ntses ua nco ob ntug ntoo yuav hleb tawm tag hauv mas thiab, ib tug loj zog ib tug me zog. Cov lab nees nkaum khub ntev. Tau siav. Tau, tau thiab ntug no. Tau ib yam nkaus. Yog li me zog tab zog me, lawv tsis laib. Poob plaws ncaws mas ntsw sij hawm no. Saum nrau thaum ob niag so ntev, ob niag ncaws qhov tshem kuv qhov, lawv twb xam. Twb yog tias niag ntsuag twm twb heev heev thiab ntau ntev no no, tus laus tiag. Tus twb yog tus cov kab tua ko hnub qhib zoo saib. Ib txhia tes tuav koj nws tseeb. Ua yog los ntev tiag tiag li, los ntev tiag li. Ua txhov cawg kiag lawm na. Ntev kawg. Lim Xyooj mas phim, Lim Xyooj mas phim nrau. Loj, ncaj, ncaj. Nim no yus ncaws. Ob niag no mas thiaj nrau tiag tiag. Liam tshaj koj. Ua yog qhov nyuam nyuam laib cas to. Nyuam laib heev. Yam mas nqa dej ntov. Txhob caug no liam heev twm. Nyob kam no yuav liam yeej. Yog tias lam tiav zog mas. Ua nej txhob cog nej piav npaum qhov tej. Tej tej mob. Tsis ntshai ntshai kiag. Cov poj liab pem ko. Lub ko ib tiam kiag. Npau sab noj tos no, pw ib hmo noj tos. Sab los noj tos zog. Ib yam li muab las tsaig zog tau zog. Cov poj siab ywb ho si. Cov li cov hau cawv tej tus loj tus xub qaug yus. Li mas txawj ua hauj lwm tas tas li, ua rau peb sawv daws zoo saib tshaj plaws li na. Ua li neb mas peb thiaj xav saib na. Ua av ntxhov lug li neb ko mas peb thiaj xav saib neb. Tam sim no ob tug no mas nrau heev tiag tiag li na, ntev tshaj plaws lawm na. Yog kuv ntse mas loj caj kwv tog yog kiag hais os. Kuv lam ntsia kuv niag tod na. Ces nws me tuaj pem laub pem hab li. Nrau rau tes, nws loj rau qoob rau mas tes nws me thiab. Tag no ne cov laus ib leeg muab 20 txhiab na, lwm xyoo lawv thiaj tso dua na. Ua tsi ne lwm xyoo tsis tso los sawv daws tsis lab saib na. Ntau li loj, ntau li loj, chim os. Ntau li loj thiab chim os. Ntau li loj thiab chim os. Twm nrau koj ne tsis ntau lawm chim zog li. Koj niam npaum los qhov los sib ncaws. Sib ncaws los lawv twb tsis ntshai nej npam laj ua cas. Koj laib os. Koj laib, koj laib. Laib os. Ces nws me tuaj sab pem no laib. Mam tshuaj niam ntau, tshuaj ib zaug tau. Niag muag kub heev li ka thi. Niag twm no tau tawv los niag los pem Nplog los. Niag twm Hmoob Nplog niag tawv. Rooj ntev kawg nkaus. Loj dias tiag. Gần 30 phút rồi đó. 27 phút rồi. Lawv tias koj tuaj tom qab koj tsis pom. Laib khub no nrau. Nkawm no tej nrau ntev. Laib 27 phút, 28 phút rồi. Tshuav 3 phút ntxiv ces ib tiam ua 30 phút lawm. Kawg li, ob tug no mas txawj nrau tiag tiag li. Hmoob tuaj saib los tuaj coob luaj thiab. Tuaj tsis txawj tas li, ntshe Nplog yuav tuaj thiab los cas. Tsis yog dig kiag. Li koj los, li koj los. Zam cem tshaj. Mus tawm. Siab ua qhov kom heb ntug. Neb rub li qhov kuv nkaug raws rov qab thiab no tas. Nrau no heev to, nrau no heev ntug cov no. Neb ua tus nqaij lauj los los zem kawg li. Tsis ntshai kiag. Ntshai kiag. Saib kawg kawg li. Nroo tiag tiag li na, ob khub twm no na. Ob khub no ob khub nroo tshaj plaws thiab ntev tshaj plaws thiab, haib tiag tiag li na, haib tshaj plaws na. Saib na, sawv daws saib los kom lom zem na. Kuv ntas laj nkag tau, kuv kov kiag khaum kiag khaum kiag thiab. Koj pom ntawm ib niag ncaws dab tsi os, niag ob qho caj qwb thiab su su, ntug zoo cov qhov. Niag qhov nrab twb ntug kiag yog. Yog li tias loo thiab nws loj ntaus na. Seb, rau no. Swb, tsis tau muaj ceem. Zog tsis luaj ces faiv pob daim qhuav. Nrau zoo tiag tiag na. Ob khub no na, thiab nrau ntev tshaj plaws li na, muaj ceem tshaj plaws li na. Nyias kuj sab nyias thiab na tam sim no. Seb, tua laj cwm ua koj nws npau taws hab yom. Nqe ib tug mas ib tug yog nkaug ntag. Nqe, koj nqe ib tug ntej ib tug nkaug. Tsis loj sab, yog txog si. Kem li no kem os. So ob qho. Koj tsis nrau kuv tsis kam nrau. Twb ntshe diam ib yam. Haj khiav li os. Qhov loj tsis cwm, hlob tsis cwm kiag. Yog los tsam koj dhia tsis tau tod ncaws thiab. Saib seb leej twg yuav tus swb na, tam sim no na kuv ntsia zoo li tias yuav swb na, swb lauj, swb kiag lauj, heev tshaj plaws li na. Tam sim no yeej tus tau swb na, Suav tus yog tus yeej na. Swb kiag na. Ntev ntev li nej pom na. Tus no yog yeej tus uas tau swb lawm na. No tau swb kiag lawm na. Tam sim no ces swb lawm ces los tsev na. Tus no yog Suav tus uas tau yeej na, tab sis kuj to na, caj dab kuj to qhov nej pom no los ntshav liab liab na. Heev kawg na. Tau los av tas li lawm na. Tus no yog tus tswv na. Caj dab los ntshav liab vog li no. To tas li no. Ntuj heev. Koj ntsia koj los txi nkaus loj tiag. Nrau los lem tshaj plaws li na. Tam sim no ces nrau yeej lawm ces tam sim no ces kawg li no lawm xwb na. Es peb tso nrau li no lawm xwb. Nyias vaj nyias tsev na.